Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Алатай базардин юкъуз, 12 лагьай сентябрдиз, чи райондин культурадин работникрин са делегация фенва республикада сифте сефер яз кьиле фейи международный гастрономический фестивальдиз, ам кьиле фена Кайтагский райондин Мажалисрин хуьре ва и хьайи фестивальдикай гьана чи работникри иштирак авуникай чаз лугьуда галай-галайвал чи тӀвар-ван авай шоумен, культурадин лайихлу работник Ярагьмедов Ярагьмед Мирзоевича. Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Дугъриданни, 12 лагьай сентябрдиз гьяд югъ тир. Чи райондин са кьадар тир са дестек культработникар фена, делегация лагьайтӀани жезва чавай, Кайтагский райондин Мажалис лугьудай гьабурун хуьруьз. Гьана кьиле фенва сад лагьай международный фестиваль национальной кухни, кулинарный, гастрономический фестиваль лугьузва. Им сад лагьай сефер Дагъустанда кьиле фенвайди я. Гьелбетда, чаз хабардарвал ава гьа кӀвалахдикай виликамаз. Ана иштирак авун паталди лезгияр, чна чи райондал вегьенвай лезгийрин тӀуьн, кухня са чӀал чи районда, мисал, представительство чи Сулейман-Стальский районда. Ва гьакӀни гзаф районри иштираквал ава, лугьун хьи, вири миллетрин кухняяр ава, гъанвай муькуь районрини, шегьерри иштирак авуна. Гьадалай къирдани фестивальда кьилди рестораторар ава, индивидуальный предпринимателар, гьабуру чпин ресторанный продукцияр гъана къалурна, саки за квез лугьун хьи, чӀехи, хъсан фестиваль кьиле фена гьана, метлеблувал аваз, лугьун лазим я хьи, международный жюри атанва Италияда, Грузияда, гьа жюридик гьар маса гьукуматрин абур представителар ква гьа жюридик, килигиз, къимет гуз. Чна фидалди гьазурвилер акуна, чна вуч тухун лазим я лагьана гьадакай веревирдер авурла, маса халкьариз авачир шейэр чаз кӀан хьана къалуриз гьана. Лугьун хьи, чна аниз тухвана мехкӀуьд, натӀуфа, иситӀа тухвана, чи жуьредин, лезги жуьредин иситӀа тухвана. Ахпа, гьелбетда, гьар жуьре ихьтин маса хуьрекарни, афарар, ахпа цикӀенар тухвана чна гьана. Халкьдиз гун паталди са жюри килигайдалай кьулухъ, ахпа халкьдиз апарна чна чӀахар афарар гьа чкадал ийиз, апарна чухсагъул чи рушариз, чахъ галаз атана гьана зегьмет чӀугур ва коллективдизни виридаз. Гьадалай къирдини чи авайди, устӀар авайди, кьван чи къапар ийизва, Небиулла Керимханов. Гьада иштираквал авуна, мастер-класс къалурна, гьикӀ гьазурзавайди ятӀа кьван чи къапар, выставка авуна эцигна гьабуруни, гьадазни чӀехи къимет гана. Са чӀалалди лугьун хьи, фестиваль тежрибалу аваз вини дережада кьиле фена. Вучиз лагьайтӀа им сад лагьайла, сад лагьай фестиваль тир Дагъустанда кьиле физвай. Ва и фестивальни бахшнава Дагъустан Республика, яни автономия Дагъустандин хьунин 100 йисаз талукьарнаваз кьиле фейиди я. Ва анал чаз чир хьайивал, и фестиваль кутунва гьукуматдин вичин пландик, Дагъустан гьукуматдин, ва гьар йисуз кьиле тухудай авали и фестиваль. Шумуд кас фенвай чи районда? Чи районда, абур вужар тир? Чи районда фенвай чун 12 кас, кьиле авай акъвазнавай чи культурадин центрдин фейи юлдашрин кьиле акъвазнава зам начальника управления культурадин Султанов Жабир стха. Ахпа гьадахъ галаз чунни фенва, рушарни ава, бя рушар акъудна кӀанда, афарар гьабур ам ийидай вахтунда акъудиз, ацӀуриз, чкадал, ина тухвана чна ихьтин специальный пич, газовый ихьтин гъвечӀи пич тухванвай чна гьаниз, гьа пичинал гьанал бес хапӀа авуна кӀанда чӀахар афариз, ахпа Гьелбетда, чкалар чна инмаз гьазурвал акуна, гьанал ацӀуриз, гуз абуруз, гзаф халкьариз чин ийизвач чӀахар афарар. Абуруз чизвач ам ни хуьн тирди, абуруз сифте авай хьи гьам къуьлуькай, къуьлуьн чӀахардикай ийизвайди хьиз. Ахпа лагьайла ихьтин къуьлуьн туш, им ни хуьнди лагьайла, нвехъ вуч я лугьудайбурни ава. Полба лугьуз, ахпа чна гъавурда туна, дикий пшеница я лагьана, жезвайди я лагьана чи патара. Дугъриданни, нвехъ вири гьина хьайитӀани жезвай туш, ам чи патарин, гуьне патарин гьа гьанра жезва, хъсан жезва ман гьана. Гьа гъавурда туна, ахпа гьелбетда гьар са хуьрекдикай ихтилатар авуна жюридиз, ам ийиз, чирна чна, им гьикӀ ийизвайди ятӀа, вуч ийизвайди ятӀа, гьадак гьихьтин ингредиентар кватӀа. Гьабур вири хъсан кьиле фена, фина чун лап фад фейиди я. ЭкӀ малум жедайла хьиз экъечӀна фейиди, вучиз лагьайтӀа ана гьар ихьтин халкьдин кухня чухсай чкадиз сакля гьазурна кӀанзава. Национальный абур эцигнава чпи, ахпа бегьем оформление авуна кӀанзава. Гьана чна тухвана чи халкьдин гьар жуьредин алатар, ахпа лугьун хьи, и хранвай шейэр. Гьабуралди ихьтин кӀвалин са пӀипӀ арадал гъана. Арадал гъана, гьахьтин чи саклядал кхьинва, Сулейман-Стальский район кхьена, абур кхьена гьазурнава вири ихьтин халкьарин лезги кӀвалин хъен. Лезги кӀвал тешкилна ман гьана, лезги, гьа маса миллетрин чпин абур ман, аварри, даргийри, лакри, къумукри, гьабуру чпин абурни гьа жуьреда авунва, чнани иштираквал авуна ва зи фикирдай иштираквални хъсан хьана. И чна чи райондин куь работникри теклифнавай и тӀуьнар, и хуьрекар, гьабурукай, заз чиз, кьетӀенбур хьана, хъсан, и къимет гайибур, гьабур гьибур я, вуч бегенмиш хьана жюридиз? Гьелбетда, гьабуруз чпиз чин тийидай шейэрал гзаф гьабуруз интересни тир, чин акун тавур шейэр. Гьа натӀуфа, мехкӀуьд, ахпа иситӀа гила авазва ман, гьалва лугьуз маса миллетризни ава ман. Ахпа лезги иситӀа, им гьикӀ ийизвайди я лугьуз хабарар кьазва, атанвай жюридин маса представителри хабарар, чна жавабар гузва, гьикӀ гьазурзавайди ятӀа ман, гьи жуьреда ийизвайди ятӀа. Ну, гьакӀни гьадалай гъейри чна мад гзаф хуьрекар тухванвай тир, абуруз вири бегенмиш хьана, ада шагьидвал ийизва, ихьтин грамотаяр гана, авайвал лагьайтӀа, и грамотаяр вири иштиракчийриз гана ман. Гьабуру. Ахпа пуд гран-при ава. Ингье инал кубок, ибур пуд ава. И кубок гана пуд райондиз. Сад лагьайтӀа Къайтагъский райондиз гана. Абур хъсан амана, тешкилвални авана, чкадал. Сад лагьай чка яни? Сад лагьай чкаяр авачир, ам лугьузва пуд гран-при лугьузвай адаз. Кьвед лагьай чка гана Къарабудахкентдиз. Кьвед лагьай чка ва кьвед лагьай кубок. Ва пуд лагьай кубокдиз хьана чаз гана, чун гъалиб хьана. Пуд ихьтин сад, кьвед, пуд лагьай чкаяр авачир, пуд гран-при ава. Пудни са дережада, са дережадин гран-при ава. Им, зи фикирдай, чӀехи ихьтин агалкьун я. Агалкьун, гъалибвал я. Заз чидай гьалда мад квез медальни гана, ингье ихьтин медальни гана, гьам и кубокдихъ галайди я. Идазни лугьузва хьи, вкусный кайтаг эцигна тӀвар. И медальдал гьакӀни кхьенва, гьа кубокдални гьакӀ кхьенва. Международный фестиваль, тӀвар чпи эцигнава, вкусный кайтаг. Аквада гьаларай, им гила гьар йисуз хьана? Гьар йисуз кьиле фида, ахпа за гала лугьуз жедач, авайвал лагьайтӀа, Къайтагъда жедани, ама Къайтагъский районда, Мажалисда жедани, я тахьайтӀа гьабуру маса районриз, гьахьтин ам авайди, мун къайда авайди. Гьана хьунин себеб вуч я? Чидач, валлагь, чидач, амма гьабуру гьахьтин, амма авайвал лагьайтӀа, Къайтагъский район, ам я мун, девлетлу районра исторический гьахьтин чкаяр авай чка я, памятникар авайди, гьахьтин вичиз ихьтин тарихдин абур авайди, гьавиляй заз чидай гьалда сад лагьай фестиваль гьабуру гьакӀа гьана тухун, заз чиз, гьабуруз хъсан яз акуна. Белки, къведай йисуз маса районда, ахпа маса районда гьакӀ тухун мумкин я. Гьахьтин ихтилатарни ава, авайвал лагьайтӀа, за гала субут чидач, гьам иллаки гьакӀ жеда лагьана. Ну, гьахьтин ихтилатар авазва. Я Рагьмет Мирзоевич, квез, чи командада авайбуруз лугьун хьи, Гьа маса миллетрин, маса халкьарин тӀуьнар вуч бегенмиш хьана, чибурун са вуч ятӀани за чиз фестивальда хкана хьи чпин идеяяр, фикирар. Валлагь, авайвал лагьайтӀа, ихьтин гзаф къекъведай мумкинвални хьанач. Вучиз лагьайтӀа лап четинзавай агакьун патахъай, жюри къведалди агакьна кӀанзавай, вири туькӀуьрна хьиз, ана министерствара, ахпа правительствонавай инсанар авай. Гьабур агакьдалди вири млякат калтугунар самбар хьана, ахпа къекъвенарни хьана, килигна чун. Гьар миллетди ийизва чпиз ихьтин хас тир хуьрекар. Ва иллаки абуру чудурал гзаф рикӀ ала, гьабур ийиз амайда, виринра лугьун хьи, вири майданрал алаз афарар эцигнавай авазва. Ахпа гьанра бязибуру ихьтин, гьа тӀачни тухванвай тир чна. А тӀач гьабуруз лап гзаф интересный хьана, им гьикӀ шей я, вуч ийизвайди я лугьуз. Маса халкьариз авачни гьа тӀач хьтин шей? ТӀач хьтинди авачир, абуруз буза лугьудай шей ава, бузаяр эцигнавай гьабуруни. Амма ихьтин, за чиз, са чуть-чуть алкогольный ихьтин напиток хьтинди я, тӀач хьиз туш. Ахпа тӀач гзаф интересный хьанвай, им гьикӀ ийизвайди я, гьикӀ ам ийизвайди я, вуч ятӀа лугьуз чна. Ида чи халкьдиз чпи садазни авачир хьтин кьетӀен кухня авайди къалурзава, тӀуьнар авайди къалурзава, гьабур, агъзур йисарин деринра атана къе чна гьабурукай менфят хъувуна хквезва. Гьелбетда, неинки са чи халкьариз, муькуь халкьаризни авайди, чна вуч лагьайтӀани, бязи вахтара лугьуда, чаз хьтин тӀуьнар авай туш лугьуз, гьарда вичелай тарифдайди ман. Авайвал лагьайтӀа, муькуь халкьаризни авайди, чпиз хас тир тӀуьнар авай халкьар ава. Гьа са хинкӀар яни, чна лугьуда лезгийрин хинкӀар, хъсан лугьуда. Гьа хинкӀар авар ихьтин икьванбур ийида, муькуьбуру са маса жуьреда ийида. Ахпа хинкӀал авачир халкьарни ава бязибур, гьахьтинбурни жезвайди, дуьшуьш жезвайди. Гьавиляй санлай къачурла, чун рази я, авур кӀвалахдилай, чи иштираквилелай, чаз ихьтин гъалибвилин ихьтин призар гунрилай. Ахпа белки, лугьуз жедай туш, Кьасумхуьрел хьайитӀа, за чидай гьалда, гьа чна и къе тухвай фестивальдилайни гзаф хъсандаказ, уьтквемдаказ, хъсан нетижаяр аваз кьиле тухудайдахъ са шакни алач. Мумкин, къведай йисуз гьакӀ тухудай вахтунда цӀи чна гьикӀ представитнатӀа лезги халкьдин национальный кухня, тӀуьнар. Мумкин, маса райондиз лугьун, гьа чӀавуз чи иштирак авачизни хьун мумкин. А муькуь патахъай лагьайтӀа, чун гъалибчияр хьана хьи, мумкин, чаз мад эвер хъувун, гьахьтин кӀвалахар. Чухсагъул, Ярамид Мирзоевич, чаз аквазва куь нубатдин, агалкьун нубатдин кукӀуш лугьун чи яратмишзавай ксарин, чи культработникрин, за чиз, има нубатдинди я, адан гана мадни жеда ва мадни. Чаз квез къе чи районэгьлийриз ихьтин муштулухдин шад хабар гъунай чухсагъул лугьуз кӀанзава. Къуй генани вилик фирай чи Квехъни агалкьунар хьурай. Сагърай.